Dans la soirée du mercredi 10 juin 1885, le fameux cabaret du Chat Noir, fondé par Salis au numéro 84 du boulevard Rochechouart, a abandonné son premier gîte pour s'installer en grande pompe rue de Laval, où ses habitués le suivirent. Un Suisse majestueux qu'on avait surnommé Bel Ami ouvrait la marche du cortège, précédant 4 hallebardiers qui portaient la grande toile justement célèbre du Parcé dominé de Villette. Salis, revêtu d'un costume de préfet de première classe, suivait à quelques pas. Puis venait le gérant, habillé en conseiller de préfecture. Puis, sous Bridende Luna, la longue théorie des amis de la maison, qui chantait cette chanson de Bruant. Je cherche fortune autour du Chat Noir, au clair de la lune, à mon arbre soir. Seul témoin de ces temps idylliques, le petit bassin de la place Pigalle était chaque dimanche le lieu de rendez-vous des modèles. Des rapins de tout poil, voire du poil à la main, y venaient choisir un type de fille, de madone ou de patriarche, capable de poser le nu ou la figure du tableau qu'ils destinaient au salon. Vincent Ispal a d'ailleurs célébré comme il sied. Le petit jet d'eau qu'on peut voir là-haut sur la place Pigalle, cette nuit m'a paru plus pâle que le flambeau du désespoir. Qu'avait-il à broyer du noir, là des ascensions verticales? Voulait-il monter en spirale, ou bien désirait-il s'asseoir? Les boulevards, si brillamment illuminés, sont peu ou sont mal éclairés. On va, on vient, on flâne, on muse. On a le temps, tout le temps nécessaire, ou on le prend. Personne n'a jusqu'ici, par une hâte inconcevable, inspiré cette réflexion formulée par Giraudoux. Si nous étions tous nés un quart d'heure plus tôt, nous serions moins pressés. C'est l'époque où, tendant sur un mollet bien fait un bas rouge et vulgaire, des filles en cheveux sirotent au café l'absinthe de leur verre. Les jaunes omnibus roulent sur les pavés, beau ciel des étés calmes. Des brises, des soleils dont j'ai toujours rêvé traverser les platanes, jusqu'à l'heure où, sortant d'infâmes caboulots, les mêmes filles, saoules, riaient et relevaient au milieu de la foule leurs vieux jupons très hauts. Montmartre est le cerveau du monde, clamait Salis en accueillant la clientèle. Et il ajoutait d'une voix énorme, quoique enrouée, « Nous raillons les puissants et les forts, nous méprisons les mesquins, nous dédaignons les épiciers. » Mais pourquoi le Chat Noir? Pour la simple raison que Salis trouva devant le seuil du nouveau cabaret un pauvre petit chat noir perdu. Sans blague. Toutefois, ce qui décida du succès de l'établissement fut que la veille de l'ouverture, Salis, rencontrant Émile Goudot à la Grande Pinte, l'invita chez lui. Président fondateur des Hydropathes, Goudot venait de fermer rue Cujas au quartier des Écoles la grande salle où les membres de ce cercle tenaient leurs plaisantes assises. Ne sachant où s'installer, Goudot, naturellement, accepta l'offre de Salis, et bientôt le Chat Noir put compter sur une clientèle composée des anciens hydropathes, c'est-à-dire qui souffrent de l'eau, des anciens hirsutes et des incohérents. On n'avait cependant pas de rancune parmi les hydropathes. La preuve, Vive l'eau, de Raoul Ponchon, qui appartint avec Jean Richepin, Maurice Rollina, Haraucourt, Jean Bouchard, Charles Cross et d'autres, au pittoresque établissement. Je t'ai maudite bien des fois, au haut du ciel, en mon ignorance, n'ayant guère de déférence, sinon pour le vin que je bois. Sans eau, que deviendrait la vigne? Vive la vigne, mes amis! Rien que d'y penser, je blêmis et du même coup je me signe.
Sans eau, l'on verrait avant peu ces gracieuses branches tortes, ainsi que des couleuvres mortes se vider sous un ciel de feu. Sans eau, plus de rouge automne, partout en France. C'est la nuit, plus de vendanges, tout est cuit, plus de vin chantant dans les tonnes. Adieu les fastueux coteaux, pourpre et or, ainsi que des chapes. Autour des cèpes, pas plus de grappes que sur des manches de couteau. Vive l'eau courante des fleuves, l'eau qui sommeille au fond des puits, la rosée intime des nuits, la pluie animant les fleurs neuves. Vive l'eau des lacs, des ruisseaux, l'eau des fontaines, l'eau des sources, où la nuit vont boire les ours, et le jour les petits oiseaux. Oui, que l'eau vive à tout jamais. Je sais qu'elle se meurt de honte d'être l'eau, mais au bout du compte, la malheureuse n'en peut mais. Il faudrait être plein de vices pour ne point la prendre en pitié. Moi, qui ne l'aime qu'à moitié, comme elle rend quelques services, je jure sur mon lavabo, devant le Seigneur qui m'écoute, d'en boire parfois une goutte quand il pleuvra sur mon tombeau. Passant, arrête-toi, lisait-on sur une pancarte accrochée à la porte du cabaret. Cet édifice, par la volonté du destin, sous le protectorat de Jules Grévy, Fraissinet et Alain Targé étant archontes, Floquet, tétrarque, et Graonon, chef des archers, fut consacré aux muses et à la joie sous les auspices du Chat Noir. Passons ajouter l'inscription « Sois moderne ». Tableaux, pochades, esquisses, dessins, gravures, statues et objets d'art décoraient les murs intérieurs. Un guide rédigé par Georges Auriol décrivait pièce par pièce ces merveilles. Suivons le guide. Perron des Suisses, je répète, Perron des Suisses. Hallebarde damasquinée à hampe de cèdre, provenant de la maison du duc de Marlborough, offerte par Sa Majesté la Reine de Tahiti. À droite, salle François Villon, lustre en fer forgé de l'époque byzantine. Ce lustre provient de la mission Ledrin. Il fut offert à Rodolphe Salis par l'empereur du Brésil, en échange d'une collection de la revue du Chat Noir, reliée en castor, d'après la fameuse méthode des moines de Puteaux. Paul Bourget, qui fit partie des hydropathes, m'a conté maintes plaisanteries auxquelles se livrait son ami Jean Richepin. Prétendant que les bêtes possédaient elles aussi leur libre arbitre, l'auteur de la chanson des gueux avait dressé son chien. Chaque fois que le poète prononçait le mot « Dieu », il lui administrait une solide correction. Et le jour vint, tant attendu, où dans une brasserie, un innocent consommateur s'inscrivit en faux contre les affirmations de Richepin. Que pariez-vous, s'informa tranquillement ce dernier. 100, 200, 300 francs 200, accepta l'autre. Paul Bourget prit des paris. Eh bien, monsieur, s'écria Richepin, comme j'ai l'honneur de vous le dire, ce misérable chien qui m'a choisi de son plein gré pour maître est athée. Par exemple, Dieu, hurla le poète. À ce mot, l'animal courba les cils et poussa un gémissement. Oula, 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 fit-il en se réfugiant sous une banquette. Richepin repocha les 200 francs, et comme il possédait une nature généreuse, on n'aperçut plus qu'en fiacre, me confia Paul Bourget, assis près du cabot qui lui avait permis de mener pendant une semaine l'existence à grande guide. Le guide vous a parlé de la salle François Villon. Retenons bien ce nom, car en dépit du boniment, c'est à ce très grand poète, le plus savoureux que je sache, que nous sommes redevables de cet esprit et de cette grâce, de cette angoisse poignante devant la mort et de cette gentillesse, non seulement typique de Montmartre, mais de Paris. Frères humains, qui après nous vivez, n'ayez les cœurs contre nous endurcis, car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous merci.
Vous nous voyez si attachés, 5, 6, quand de la chair que trop avons nourrie, elle épiait ça dévorée, pourrie, et nous, les os, devenons cendre et poudre. De notre mal, personne ne s'en rit, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Une héroïne de Shakespeare, la petite Béatrice de Beaucoup de bruit pour rien, dit « Quand je suis né, il y avait une étoile qui dansait. » On pourrait reprendre le présage pour Villon, avec cette variante que si une étoile dansait le jour de sa naissance, ce devait être au bout d'une corde. Il était né près du canal, par là dans le quartier de l'Arsenal. Sa maman qui avait pas de mari l'appelait son petit Henri. Mais nous on l'appelait la filoche à la bastoche. Il ne faisait pas sa société du génie de la liberté. Il était pas républicain, il était l'ami du rouquin. Et le petit homme à la méloche à la bastoche. À cette époque-là, c'était le bon temps. La méloche avait 18 ans. Et la filoche était rupin. Il allait des fois en satin. Il avait du jonc dans sa poche à la bastoche. Mais ça peut pas durer toujours. Après la saison des amours, c'est la mistouffe ben souvent. On se les calait avec du vent, filer la comète et la cloche à la bastoche. Un soir qui n'avait pas mangé, qui rôdait comme un enragé, il a pour barboter le kibus d'un conducteur des omnibus, crevé la panse et la sacoche à la bastoche. Et sur la bascule à Charlot, il a payé sans dire un mot. À la Roquette un beau matin, il a fait voir à ce pantin comment savait mourir un broche de la bastoche. Il était né près du canal, par là, dans le quartier de l'Arsenal. Sa maman, qui avait pas de mari, l'appelait son petit Henri. Mais nous, on l'appelait la filoche à la bastoche. Rollinat, poète de névrose, était l'enfant terrible de la maison. Alors que tous ses camarades disaient leurs vers ou interprétaient leurs chansons, sans accompagnement d'aucune sorte, lui n'acceptait de se produire en public qu'en puissance d'un piano. Or, vous le savez peut-être, une très vieille ordonnance, elle date de Saint-Louis, interdisait à tout boucan et autres lieux de plaisir l'usage d'instruments de musique, et il fallait qu'on cachette de l'agent de service, en descendit d'un atelier 6 en haut de l'immeuble, le piano qu'exigeait Rollinat. Cette opération s'exécutait tant bien que mal. Chacun s'y employait, mais à la fin de la soirée, personne ne voulait plus remonter ce sacré piano au 5e, et il finit par demeurer sur l'estrade, où chacun désormais en usa comme d'un instrument défendu. Cela ne lui prêta que plus de charme. Rollinat y plaquait un accord funèbre, où tout à coup, le refermant, il modulait d'une voix sépulcrale. Plac. Le rasoir au dos de plomb s'est abattu comme une masse. Il est tombé net et d'aplomb. La tête sautille et grimace, et le corps gît tout de son long. Sur le signe d'un monsieur blond, le décapité qu'on ramasse est coffré, chargé, c'est pas long, flac. Le char va comme l'aquilon, et dans la terre où l'eau s'amasse, où se prélasse la limace, un trou jaune, argileux, oblong, reçoit la boîte à violon. Plac. Rollinat a composé des mélodies restées fameuses. Les
les nuages sont revenus et la treille qu'on a saignée torçait longs bras maigres et nus sur la muraille renfrognée. La brume a terni les blancheurs et cassé les fils de la Vierge, et le vol des martins pêcheurs ne frissonne plus sur la berge. Viens cueillir encore un beau jour, en dépit du temps qui nous brise, et mêlons nos adieux d'amour au dernier parfum de la brise. Les arbres se sont rabougris, la chaumière ferme sa porte, et le petit papillon gris a fait place à la feuille morte. Plus de nénuphars sur l'étang, l'herbe languit, l'insecte râle, et l'hirondelle en sanglotant disparaît à l'horizon pâle. Viens cueillir encore un beau jour, en dépit du temps qui nous brise, et mêlons nos adieux d'amour au dernier parfum de la brise. Ouvrant la fenêtre à l'air pur. Verlaine a composé pour les abonnés du Chat Noir ces strophes. Je crache pas sur Paris, c'est rien chouette. Mais comme j'ai une âme de poète, tous les dimanches, je sors de ma boîte et je m'en vais avec ma compagne à la campagne. Nous prenons un train de banlieue qui nous brouette à quelques lieues dans le vrai pays du Petit Bleu. Car on ne boit pas que du champagne à la campagne. Elle met sa robe de la Reine Blanche. Moi, j'emporte ma pipe la plus blanche. J'ai pas de chemise, mais je mets des manches. Car il faut bien que l'élégance règne à la campagne. Nous arrivons, vrai, oh, c'est rien bête. Des écailles d'huîtres comme chez Barat, et des cocottes qui vont à pattes. Oh, on est bien là tout comme chez soi, à la campe, quoi. Mais je vois que ma machine vous en perd. Faites-moi signe et je vous obtempère. D'autant que je me demande qu'à me taire. Il faut pas se gêner plus qu'au bagne à la campagne. Les Parisiens ont toujours eu au champ des réactions inattendues. Brillat-Savarin, à qui l'on demandait ce qu'il avait d'abord frappé hors Paris, répondit en gastronome de bonne foi: tous les oiseaux sont crus. Et voici, mes seigneurs et gens de dames, hurlait Salis, le tour de notre bon camarade humoriste Alphonse Allais. Allais, qui était prince, tout au moins de l'humour, débité d'un air imperturbable. Le 26 février 1802, le siècle avait 2 ans, lorsqu'on vint déclarer à la mairie de Besançon la naissance de l'illustre poète Victor Hugo, le scribe municipal, en entendant décliner les noms et prénoms de l'enfant, ne put réprimer un mouvement d'admiration. Victor Hugo? Oh, oh. Le soir, au dîner de famille, il ajoute au menu ordinaire 2 bouteilles de vin vieux. Et comme sa femme et ses enfants semblaient étonnés de ce luxe,
Nous pouvons bien faire ce soir un petit extra, dit-il, car c'est aujourd'hui qu'est né Victor Hugo, notre grand poète national. Le chat noir devait noblement affirmer Jules Lemaître, a joué un rôle dans la littérature d'hier. Il a été des premiers à discréditer le naturalisme en le poussant à la charge et a contribué en même temps au réveil de l'idéalisme. Et l'on imagine aisément, conclut Maurice Donnet, ce que dans le cabaret du boulevard Rochechouart, peintres et poètes apportèrent avec eux de jeunesse, de gaieté, de lyrisme, d'audace, de fantaisie, de misère, de certitude dans l'incertitude du lendemain, de fumisterie, de fumée de tabac, de barbe et de cheveux. Papa, c'était un lapin qui s'appelait J.P. Chopin et qu'avait son domicile à Belleville. Soir avec sa petite famille, il se baladait en chantant des hauteurs de la courtille. À Ménilmontant, à Ménilmontant. Il buvait si peu qu'un soir, on l'a retrouvé sur trottoir. Il était crevé ben tranquille à Belleville. On l'a mis dans de la terre glaise pour un prix exorbitant, tout en haut du Père-Lachaise, à Ménilmontant, à Ménilmontant. Depuis c'est moi qu'elle souteneur, naturel à ma petite sœur, qu'elle a mis la petite Cécile à Belleville, qu'est soutenue par son grand frère qui s'appelle Éloi Constant, qu'a jamais connu son père, à Ménilmontant, à Ménilmontant. Ma sœur est avec Éloi, dont la sœur est avec moi. Soit sur le boulevard, je la file à Belleville. Comme ça, je gagne pas mal de braise. Mon beau-frère en gagne autant, puisqu'il refile ma sœur Thérèse à Ménilmontant, à Ménilmontant. Dimanche, au lieu de travailler, je monte les mômes au poulailler, voir jouer le drame ou le vaudeville à Belleville. Le soir, on fait ses épates, on étale son culbutant, mais des genoux et large des pattes à Ménilmontant, à Ménilmontant. C'est comme ça que c'est le vrai moyen de devenir bon citoyen. On grandit sans se faire de ville à Belleville. On crie vive l'indépendance. On a le cœur batté content et on nage dans l'abondance à Ménilmontant, à Ménilmontant. C'était le plus beau, c'était le plus gros, comme qui dirait l'empereur d'Edo. Il gouvernait à la barrière, à la glacière. Son père qui est mort à 60 ans l'avait relevé aussi dans le temps. Sa mère avait été trop fière à la glacière. Lui, quand il était tout petit, il faisait des galipettes dans le lit, de la Bièvre qui a une jolie rivière à la glacière. Plus tard, il conduisit les veaux, après il fit trotter les chevaux, en s'agrippant à leur crinière à la glacière. Quand il fallait recevoir un gnon ou bouffer le nez d'un maquignon, il était jamais en arrière à la glacière. Il racontait avec orgueil qu'il s'avait fait crever un œil au soir au coin d'une piscetière à la glacière. Il parlait aussi d'un moron de nuit que n'y avait sonné le front. Ça y avait retourné la cafetière à la glacière. Il vient de tomber comme un César, comme un prince du sang, comme un czar.
On l'a crevé la semaine dernière à la glacière. C'est pas un gros, c'est un petit Mac qui a mis de l'air dans l'estomac en y faisant une boutonnière à la glacière. C'est-elle plus beau, c'est-elle plus gros, comme qui dirait l'empereur des loups. Il gouvernait à la barrière, à la glacière. Moi, ça m'emmerde le jour de l'an. C'est des girisses, c'est des manières. On dirait qu'on est des rosières qui vont embrasser ce moment. Sans les des fricassés de museau. Du petit môme à la trisaïeule, les générations se lichent la gueule. Et ça se dit... Crève donc. Chameau. Sur le boulevard, on n'est plus chez soi. Il y a encore plus de monde que le dimanche. Tout autour d'un tas de baraques en planches, des manières de niche où ce qu'on voit des poupées, des singes, des marrons glacés, des questions nouvelles, des dragées, des porrichinelles. Devant foot, moi, des bonbons. T'as propre à rien. T'as de saligots. Avec vos mômes, avec vos grues, vous me barrez le trottoir et les rues, je peux même plus ramasser mes mégots. Mais c'est qu'il a du mal, le trottoir, pour caler les joues à son monde. Je peux pas compter sur ma Gironde. On me l'a ramassé l'autre soir. Il faudrait que j'aille le cœur content. Oh, nom de Dieu. Ah, c'est rien de le dire. J'étais bien plus chouette sous l'Empire. Ça m'emmerdait pas le jour de l'an. Elle avait sous sa toque de marbre, sur la butte Montmartre, un petit air innocent. On l'appelait Rose, elle était belle, elle sentait bon la fleur nouvelle, rue Saint-Vincent. Elle n'avait pas connu son père, elle avait plus de mère, et depuis 1900, elle demeurait chez sa vieille aïeule, où ce qu'elle s'élevait comme ça, toute seule, rue Saint-Vincent. A travaillé déjà pour vivre, et les soirs de givre, sous le froid noir et glaçant, son petit fichu sur les épaules, elle rentrait par la rue des Saules, rue Saint-Vincent. Les soirs, par les chauds crépuscules, elle rencontrait Jules, qui était si caressant, qu'elle passait les soirées entières avec lui près du vieux cimetière, rue Saint-Vincent. Mais le petit Jules était de la tierce qui soutient la Gerse, aussi l'adolescent. Voyant qu'elle marchait pas au pentre, d'un coup de surin lui troua le ventre. Rue Saint-Vincent. Quand ils l'ont clouée sous la planche, elle était toute blanche, même qu'en l'ensevelissant, les croque-morts disaient que la pauvre gosse était claquée soir de ses noces, rue Saint-Vincent.
Elle avait sous sa toque de martre, sur la butte Montmartre, un petit air innocent. On l'appelait Rose. Ah, elle était belle, ah, elle sentait bon la fleur nouvelle, rue Saint-Vincent. Quand je vois des filles de 17 ans, ça me fait penser qu'il y a ben longtemps. Moi aussi je l'ai été pucelle à Grenelle. Mais c'est un quartier plein de soldats, on en rencontre à tous les pas. Jour et nuit ils se font sentinelle à Grenelle. J'en ai petit connu des lanciers, des dragons et des cuirassiers. Ils me montraient à me tenir en selle à Grenelle. Fantassin, officier, colon, montait à l'assaut de mes mamelons. Ils me prenaient pour une citadelle à Grenelle. Moi je les prenais tous pour amants, je commandais tous les régiments. On m'appelait même la colonelle à Grenelle. Mais ça me rapportait que de l'honneur, car si l'amour ça fait le bonheur, on ne fait pas fortune avec elle à Grenelle. Bientôt je m'aperçus que mes beaux yeux sonnaient l'extinction des feux. On se mirait plus dans ma prunelle à Grenelle. Mes bras, mes jambes et mes apports, tout ça foutait le camp à grands pas. J'osais plus faire la petite chapelle à Grenelle. Aujourd'hui que j'ai plus de position, les régiments me font une pension. On me laisse manger à la gamelle à Grenelle. Ça prouve que quand on est putain, faut s'établir chaussée d'antin, au lieu de se faire une clientèle à Grenelle. On prend des manières à 15 ans, puis on grandit, sans qu'on les perde. Ainsi, moi, j'aime bien roupiller. Je peux pas travailler, ça m'emmerde. J'en foutrai jamais une secousse. Même pas dans la rousse, ni dans rien. Pendant que le soir, je fais ma frappe, ma sœur a fait la retape. Et c'est bien. À la pute daron, elle a plus personne, elle a que moi. Au lieu de soutenir ses pères et mères, elle soutient son frère. Et puis, quoi? Son maquet, c'est mon camarade, il veut bien que je fade avec eux. Si je l'aime, mon beau-frère Ernest. Il est à la redresse pour nous deux. Et je m'occupe jamais du ménage. Et je suis libre. Et je nage au dehors. Je vais sous les sapins au but. Là, j'allonge mes flûtes et je dors. On prend des manières à 15 ans, puis on grandit sans qu'on les perde. Ainsi, moi, j'aime bien roupiller. Je peux pas travailler, ça m'emmerde. C'est de la prison que je t'écris, mon pauvre Polyte. Hier, je sais pas ce qui m'a pris à la visite. C'est des maladies qui se voient pas quand ça se déclare. N'empêche qu'aujourd'hui, je suis dans le tas à Saint-Lazare. Mais pendant ce temps-là, toi vieux chien, qu'est-ce que tu vas faire? Je ne peux t'envoyer rien de rien, c'est la misère. Ici tout le monde est décavé,
la braise est rare. Faut 3 mois pour faire un lever à Saint-Lazare. Vrai de te savoir comme ça sans le sou, je me fais une bile, t'es capable de faire un sale coup, je suis pas tranquille, t'as trop de fierté pour ramasser des bouts de cigare. Pendant tout le temps que je vais passer à Saint-Lazare. Va-t'en trouver la grande nana, dis que je la prie, casquée pour moi, j'y rendrai ça à ma sortie. Surtout n'y fais pas de boniment pendant que je meurs et que je bois des médicaments à Saint-Lazare. Et puis mon petit loup, bois pas trop, tu sais que t'éteignes, et quand t'as un petit coup de sirop, tu fous la baigne. Si tu te faisais coffrer un soir dans une bagarre, y a plus personne qui viendrait me voir à Saint-Lazare. Je finis ma lettre en t'embrassant, adieu mon homme, malgré que tu sois pas caressant. Oh, je t'adore comme j'adorais le bon Dieu comme papa quand j'étais petite et que j'allais communier à Sainte Marguerite. Malgré que je sois un roturier, le dernier des fils d'un poirier, de la rue Berthe, depuis les temps les plus anciens, nous habitons, moi et les miens, à Montmartre. L'an 1870, mon papa, qu'adorait le 3-6, et la verte, est mort à 47 ans, ce qui fait qu'il repose depuis longtemps à Montmartre. Je ne fus pas très heureux depuis, j'ai bien souvent passé mes nuits sans couverte, et bien souvent quand j'avais faim, j'ai pas toujours mangé du pain à Montmartre. Mais on était chic en ce temps-là, on ne sacrait pas sur la butte déserte. Et je faisais la cour à Nini, Nini qui voulait faire son nid à Montmartre. Un soir d'automne, à ce qui paraît, alors que notre vieille butte retirait sa robe verte, nous nous épousions dans les foins, sans mère, sans noces et sans témoin à Montmartre. Malgré que je sois un roturier, le dernier des fils d'un poirier, la rue Berthe, depuis les temps les plus anciens, nous habitons, moi et les miens, à Montmartre. Quand elle était petite, le soir elle allait à Sainte-Marguerite où casse des salets. Maintenant qu'elle est grande, elle marche le soir avec ceux de la bande du Richard le Noir. À la Bastille, on aime bien Nini pas de chien. Elle est si bonne et si gentille qu'on aime bien. Qui ça? Nini pas de chien. Où ça? À la Bastille. Elle a la peau douce, aux taches de son, à l'odeur de rousse qui donne un frisson, et de sa prunelle au ton vert de gris, l'amour étincelle dans ses yeux de souris. À la
si bonne et si gentille qu'on aime bien. Qui ça? Nini pot de chien. Où ça? À la Bastille. Quand le soleil brille dans ses cheveux roux, le génie de la Bastille lui fait les yeux doux. Et quand elle se promène du bout de l'arsenal, tout le quartier s'amène au coin du canal. À la Bastille, on aime bien une peau de chien. Elle est si bonne et si gentille qu'on aime bien. Qui ça? Nini pot de chien. Où ça? À